Core TV News Center kablaawan da kayo na imbag nga oras Ilocos at duyan di pa ulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. Ti pa ulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. BFP Information Dissemination na ipaay kadagiti firecracker vendors. Provincial Jamboree manarimaan. Presyo ti karne, posible ang umato ita Paskwa, gapo ti panagkurang ti supply. Sapul ti panagpasada dagiti agkalkalesa, nababa. Panaglukat ti baro a PNP station iti San Ildefonso, masagsaganaan. Prediksyon dagiti Ilocano, mainaig ti laban da Pacquiao ken Marquez. Amwen. Panran, naisayangkat. Ti detalye dagiti damdamag. Disyembre 1 aging gana Enero 1 ti naited nga permit kadagiti agtagilako ti Palpalibang iti ili magsinggal Ilocos Sur. Mainay kada ito nang ikanwa ti BFP ti Information Dissemination para kadagiti agtagilako. Ti report ti Press Corps Lerly Bunag. Nang rugi iti Disyembre 1 agpatingga iti Enero 1, iti permit nga naipaay karag iti agtagilako iti Palpalibang iti ili magsinggal Ilocos Sur. Maipanggip kara ito nang isayangkat iti kameng iti Bureau of Fire Protection iti Information Dissemination para kadag iti firecracker vendors. Mainaig iti umiso nga wagas iti panagsalimet-met karag iti tagilako da, tapno awan iti sino man amadangran. Hindi kaya may kwama magigay may parit ti aglako ti ubing kada gijay no smoking ken dapat na dala ta kita share kada kwa. So man nga pa napadasan din naglako kada gitubing. Ay ipari damit ma'am sungam pa lang ma'am dapat na ket tagajalap tada na taengan baset ti lakwan men. Kompleto iti papeles dagiti vendors nga naggapo iti munisipyo ken Bureau of Fire Protection kas agserbi nga permit dagito nga aglako. Naitad pay kadakwada iti listaan dagiti rumbeng laeng nga paputok nga mailako iti publiko. Aman ma'am may parit ni tagitay napipigsa ma'am. Iparit da. Kita lang naka-display ma'am tumabalin mga ila ko. Ay so dagiti hudas kada ko mabalin yung bilang. When ma'am. Dagita kami ti dati nga ila ko ma'am. So as of now ano ko masabit ti panaglako yo? Hampay mo tunay tata ma'am. Baka yung tuno ko ma'am, mga sidig ti Pasko siguro ng New Year na pigsanton. Maipalagip nga upatan iti nagbalin nga kaso iti umili nga naputukan iti dayti nga tawen iti ili ang magsinggal. Iso nga nainget iti panangbantay dagiti Bureau of Fire Protection nga awan kuma iti ubing nga mapanaggatang kastametan nga maparitan nga aglako dagiti vendors karagitoy. Tapno adayo iti disgrasya. Lerly Bunag, Core TV News. Manariman ti Provincial Jamboree dagiti Boy Scout ken Cub Scout iti Ilocos Sur sa Jay Labot, Santa Ilocos Sur. Upad nga daw daytoy nga buklen ti naduma-duma nga aktibidad para kadagiti partisipante. Ti report ti Press Corps ni Sel Benitez. Kanya-kanya nga simpati tent ken gamit. Dagita-dagiti maimatangan ti mismo akampingan iti Barangay Labot Norte, Santa Ilocos Sur. No sa dinno nga ditoy ti pakaangayan iti maikatlupulo ket maysa at tawin nga Boy Scout of the Philippines Council Jamboree. Apag partisiparan dagiti pampubliko ken pribado apagadalan ti elementarya kastameten ti sekundarya iti probinsya. Very exciting nga po dito yung manangal daw iti Jamboree tayo dito yung probinsya ng Ilocos Sur. Gamin itatakit arrival, camp setup and camp development dagiti Boy Scouts of the Philippines Ilocos Sur Council nga nagapo kadagiti na dumaduma nga ilili manipod kadagiti elementary schools and secondary schools, public and private iti eskwela tayo ditoy probinsya ket bayabay kinuyog so dagiti nagadung scout leaders ken siyempre maragsakan iti Boy Scouts of the Philippines Ilocos Sur Council kastameten ti host municipality of Santa kadwami ditoy apong mang pasangbay kadagiti adu nga campers nga agsangsang peten. Dito'y masursuro dagiti ubing agbalin nga independyente wenno agtakder iti kabukbukodan da. Kas kuma iti agdesisyon ti bukod da, iti agbalin a leader ti grupo da wenno pannakimaymaysa ti kapanunutan iti kaaduan. We always consider this hosting of the provincial jamboree just like other campings to provide them outdoor based non-formal education with their experiences outdoors living away from home is one way of developing their
skills, their self-discipline, their values to develop what we call as brotherhood in scouting, the so-called civic consciousness, self-discipline, environmental concern. Iti provincial jamboree kay maaramid iti mga aldaw nga buklen iti naduma-duma nga aktibidad. Akas kumainton malem nga maaramid iti panran ni Sel Benitez, Core TV News. Nang tedmet ti suporta iti amati Ilia Santa JJ Bueno, kadagiti dadduma kasapulan dagiti ubing nga agkamping. Tinsagsaganaan tayo amin, kat kitkitaan tayo noon niya ti mabalinpay nga papintasin tapno mahantay yung dumanon di tiyempo nga da problema. Siyempre awan ti perfecto nga sistema, uray no kasano nga kinasagana no addan to latarumwar nga hantay nga makita unantay masaganaan. So nga si babantay latta iti kameng iti municipal government kang kasama ti partners tayo tapno insigida nga marasolba dagita nga problema. Malaksid dagiti kameng ti Red Cross nga naka-standby ditoy at damit dagiti kameng ti kapulisan ken tanod nga nakabantay iti aglawlaw na. Naka-full blast kami aming naka-duty. Tapos nag-request pa iti augmentation jay Ilocos Sur PPO at nang tedamit iti aggapo iti PPSC dagiti aggapo pa iti neighboring tayong police stations ken ti talaga nga nakakong kadwami nga dati dagiti barangay tanods, BPATS, CIS, ken dagiti kadwati nga taga RHU, Red Cross, ken iti taga UNP CHS may tumultulong kanyami nga mangkwati traffic, peace and order ken deti kwa iti medical team. Iti provincial jamboree ket adaan ti tema itatawin nga be prepared leadership for life. Ken limang aldaw amaramid nga napuan aktibidades dagiti partisipante. Ni Sel Benitez, Core TV News. Makit-kita dagiti agtagilako ti karne ti baboy nga posible akumurang ti supply ti karne. Iti dahi ti umadalin na Paskwa. Gapo kaday tango mato ti presyo. Ngem nataltalget met tirik na dagiti aglaklako ti manok. Gapo ti nabus-buslon ti supply kaday toy. At ni Press Corps James Castle. Pagdandanagan dagiti agtagilako ti karne ti baboy nga posible akumurang iti supply ti karne para iti Paskwa. Istorya dagiti agtagilako ti karne nga kada ito'y al-aldaw sakbay ti Paskwa tunggal kumurang payan ti lakodan agalo timo malem. May sapay karagiti makaigapo iti posible akumurang ti supply ket iti nangina a maparti a baboy. Posible pay met ang umato ti presyo ti lechon ken bagnet. May saninana sa turnina kadagiti aglaklako met iti manok. Kinunanang umdas met iti supply ti manok. Ngem uray no kasta, posible ang umato lata ti presyo na daytoy. Nangina ngamin ti ang kami nakong kakwa. Dagiti dealer mi nagnina met ti paangka da kanyami 111 ti angka mi ti mesa kilo. Iti agdama, magatang ti manok iti presyo 140 ti kanginaan. Saan pa ilaing met nga maibaga dagiti agtagilako, iti presyo ang umatuan dagiti nasa a produkto. James Castle, Core TV News. Padaanan dagiti sumarunuan na barang at damdamag dito'y Press Corps. Sapul ti panagpasada dagiti agkalkalesa na baba. Panaglukat ti baro a PNP station iti San Ildefonso masagsaganaan. Prediksyon dagiti Ilocano mainaig ti laban da Pacquiao ken Marquez. Amwen panran naisayangkat dagita ken dadumapay amwen ti panagsubliti. Press Corps.